Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mèngghir dhuli mèngghir. Kopi soko, Mot. Kèbâs satalap, yâ, Mot. Kami kasih pemerintahan, Pak. Hati-hati dong kami. Kami ini nak, Jang. Jang. Jang, kami ini nak, ya. Apa dia kena? Apa jadi ini? Sana itu. Nah, kan aku yang terungkap, aku tak beri dia juga. Itu orang beri tahu. Coba dia terungkap.